saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩna wĩkwatyo kana kĩwĩoo kyaku kĩendee o nesa na watĩte nesa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Twĩ wa kana, matukũnĩ 19 mweinĩ wa kelĩ, mwakanĩ wa 2025. Karibu nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 1 wa wĩoo. Maũvoo ala tũkũmbanĩsye kuma ikonyonĩ inya sya nthĩ, twambĩĩe na ĩlembeta yitũ ya Ũkamba na maũvoo angĩ kĩvathũkany'o kuma vaa nthĩ yitũ ya Kenya. Nyie nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, nake ũla ũkũalyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko nũmwene etawa Sharon Ndinda, na kwa oyu twamba ũkwata amwe katĩ wa maũvoo ala tũmanengete ũito nthĩnĩ wa ũvilingi. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Kalonzo Musyoka kũvũthĩĩsya wĩw'ano wa ũthũkũmi katĩ wa silikalĩ nene na ĩla ya kaunti ya Ilovi. President Ruto kũtetea wĩw'ano katĩ wa silikalĩ nene na ĩla ya Ilovi ayathana kwaĩlya mũsyĩ ũũ mũnene wa Kenya. Mũnini wa komishena wa Katũlanĩ Kitui Rural kwenda makivũ matambũe andũ aeni kĩsionĩ kya Kavisũnĩ. Na ene nthĩ ma Masii Mwala kauntinĩ ya Masakũ kwĩkũmbĩlwa nĩ mũo wa kĩw'ũ. Vilingi wa maũvoo. Na ĩndĩ twĩ mwakanĩ wa 2026. Karibu nĩ ũmanyĩthye twambĩĩe. Na tũnamba kwambĩĩa, twamba ũsisya ĩkũlyo yitũ ya kĩla mũthenya. O tondũ twĩka, twĩthaa na ĩkũlyo, na ĩndĩ President William Ruto easya no nginya atongoi maumye maũtwi ma kũtwaa Kenya na mbee, o na kethĩwa maũtwi aa mayĩkwendeka. We nũkũĩkĩĩa kana Ruto ta ũkumya maũtwi matonya kũalyũla nthĩ ya Kenya? President Ruto easya kana no nginya atongoi maumye maũtwi ma kũtwaa Kenya na mbee, o na kethĩwa maũtwi aa mayĩkwendeka nĩ ene nthĩ. We nũkũĩkĩĩa Ruto ta ũkumya maũtwi matonya kũalyũla nthĩ ya Kenya? Tũma ũsũngĩo wa yĩĩ kana aiee kwĩsĩla nambanĩ yitũ ya ũtũmani mũkuvĩ ya 23915. Wambĩĩe na ndeto Mũtongoi TV, na nthĩnĩ wa mĩtandao yitũ ya mĩkũmũkanĩlye nĩngwĩthĩwa ndĩsoma maũtũmani maku o tũendee na ũvilingi. Twambĩĩe yu. Mĩthenya ĩlĩ ĩtina wa silikalĩ nene ũtongoinĩ wake President Doctor William Ruto na ĩla ya kaunti ya Ilovi ungu wa Governor Johnson Sakaja kwĩkĩa saii wa kũthũkũma kwa vamwe sekitanĩ kĩvathũkany'o, yu mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka nĩwavũthĩĩsya ngwatanĩo ĩsu, aiweta ĩtambya yĩu ĩnoosiwe vate na ũneenany'a mwĩthĩanu na umĩlu. Aineena ĩtina wa kũkũna kula ya kũnyuva president na maovisaa angĩ ma kyama kya mawokili Law Society of Kenya, Kalonzo nĩwenda mbunge ya kaunti ya Ilovi ĩleane na ĩtambya yĩĩ. Kavindanĩ kau, Musyoka nĩwaweta kana mũthenyanĩ wa ũnĩ makasyoka maovisinĩ ma mũnene wa volisi Douglas Kanja kũnengane maũnyungunyĩsyo moo ĩũlũ wa mĩtuo mĩthũku ya maovisaa ma volisi. Mwandĩki witũ wa maũvoo Joseph Kĩtheka nĩwe ũkũvingũa vilingi na ĩlivoti. Kama ni mbaya, ni mbaya. Mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Kalonzo Musyoka, nĩwaleana na ngwatanĩo ya ũthũkũmi katĩ wa silikalĩ nene na silikalĩ ya kaunti Ilovi, aiweta nzĩa ila syaĩlĩte iinatũmĩwa, na no nginya matate ũthũkũmi wa mĩtuo kwĩanana na vinya ila manengetwe nĩ katiba. Ni mchezo tu. Huyo ni mchezo and I think it will be challenged. Afadhali waseme they have transferred because chairman atakuwa Musalia. Hakuna governor Sakaja chairman. The majority of those who be sitting in that committee ni wale ambao wameteuliwa na William Ruto. Amenyakua mamlaka. Kwa hivyo wache kudanganya watu hapa. Nĩwakũlya amemba ma mbunge ya kaunti Ilovi maũngamĩe na ĩvĩndĩ ya mũongo kũleana na walany'o ũũ, aitũla mũtĩ vanene kũlea kũkonw'a kwa seneta wa Ilovi Edwin Sifuna mbee wa ũndũ ũkũvĩtũkĩthw'a vala waweta nũkũkwata mbau ũneeni wake ũla ũnaumisye. The way they want to approach it is wrong, and we continue to tell them so. You cannot deal a deathly blow on devolution and pretend you're having a special cooperation arrangement. Either you believe in devolution, and I want to suggest to the MCAs in Nairobi County to make sure their role is not taken away. It is not taken away. I know that Senator Sifuna is on this matter, and I stand fully with him, right? In fact, I wanted to talk to him yesterday, and he was addressing the press on the same issue. And of course, he's one of the, I think, the number one consumer of that type of appreciation. If he was not consulted, and he's a senator of Nairobi, you can see the bad faith. So whatever you're doing, you must also demonstrate good faith. So if you demonstrate bad faith, you'll be met with bad faith. Kavindanĩ kau nĩwaumbũla ĩngĩ kana ũnĩ meĩtha ĩngĩ ta ũlei maitambũka ovisinĩ wa inspector mũnene wa volisi kũmwona ĩngĩ kũmanya avikĩtye maũndũ va ĩtina wa kwĩtha mendekethisye ala onthe makoniwe na ĩvithũkĩa ya ũla waĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua kavindanĩ kala wavikĩte kanisanĩ wa ACK Witima Othaya, kaũndĩnĩ ya Nyeri, mosewe matambya mai ma kĩmĩao na mbikĩĩa vu vai kĩndũ kyaaĩsa ũtwaĩĩw'a. Kesho tuko hapa because we also want to say, tuweke X kubwa sana, kusema hatutaki impunity. Adherence to the rule of law is so paramount that nobody is above it. Not William Ruto, not Inspector General Kanja, not Murkomen, none of them. And so if they misuse the police, we, you know, we actually call ourselves the alternative government because that's who we are. Atueleze amefikisha wapi wale wahuni, kwa sasa polisi wanashirikiana na wahuni kuhakikisha kwamba hakuna uwajibikaji kisheria. Mambo ya kuwekwa watu Subaru kwa boots, because they realize under Constitution 2010, the detention without trial is completely outlawed. Joseph Kitheka ngĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV. Twa maũvoonĩ asu nĩ kana kavindanĩ kaa mawoni kĩvathũkany'o maendee na kumw'a ĩtina wa silikalĩ nene kũkwatĩanĩa na ĩla ya kaũntĩ ya Ilovi maũthũkũminĩ kĩvathũkany'o. President Doctor William Ruto nĩwaendeea kũtetea wĩw'ano ũsu, aiweta Ilovi ta mũsyĩ mũnene wa Kenya no nginya yaĩle. Aineena kavindanĩ kala wakomana na mbunge sya kaũntĩ nyũmbanĩ ya mbũmbanĩo ya KICC mũsyĩnĩ wa Ilovi, Ruto nĩwathingĩlĩĩla kana aendeea kumya maũtwi ma kũtonyethya nthĩ ya Kenya kũsonga na mbee atekwĩthukĩĩsya avinzani make. Mwandĩki na mũsomi wa maũvoo Stephen Mwema na ĩlivoti. Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩwatetee ĩtambya yake ũkwatĩanĩa na ngavana wa kaũntĩ ya Ilovi, Johnson Sakaja, kwĩkĩa wĩw'ano wa ũthũkũmi vala silikalĩ nene kũtetheesya kaũntĩ ya Ilovi maũndũnĩ ma malelũ, kĩw'ũ, kwamya masoko, kũvetanga kĩko, vamwe na maũndũ angĩ. Ayasya no nginya mũsyĩ wa Ilovi waĩle. I had a meeting with the governor of Nairobi because we need to sort out the city of Nairobi. The city of Nairobi is not just another county. This is the capital city of Kenya. This is the face of Kenya. This is the seat of the Republic of Kenya. Many people who say they have come to Kenya, they have actually come to Nairobi. And that is the impression they carry. If they find takataka all over the place, if they find the place in darkness, if they find the place people being mugged, that is the impression they get of our country. Ama? Yes. So I have a duty, and the law is there to assist the county of Nairobi to make sure that we present the right image of the Republic of Kenya. Aineenea ũmbanonĩ wa mbunge sya kaũntĩ ũla wataiwe mũsyĩnĩ wa Ilovi, Mũsumbĩ Ruto easya no nginya atongoi metĩkĩle kumya maũtwi ma kũtwaa nthĩ ya Kenya na mbee, o na ketha maũtwi aa maikwendeka nĩ andũ aingĩ. Na lazima mtu akubali aitwe majina. Na lazima mtu akuwe unpopular, lakini we must make the right decisions for Kenya. You people, we are not elected to be popular. We are elected to do the right things for our nation. Make the right decisions for Kenya. I promise you, I will make my contribution to this great nation. Kavindanĩ kau, Mũsumbĩ nĩwakathĩĩa wĩa wa ma MCA, ayasya mena kĩanda kĩnene mũvangonĩ wa kũkwatĩĩa silikalĩ sya mũtiũko. Ũneeni wake ũikwatwa mbau nĩ mũnene wa maminista, Musalia Mudavadi. As members of county assemblies, you are the frontline custodians and steadfast defenders of devolution. Over the past 13 years since devolution took root, You have built institutions where none existed previously. You established the legislative background and backbone upon which county governments operate today. You enacted the laws, frameworks, and regulatory structures that enable counties to function effectively in health, in agriculture, in trade, in planning, and local revenue administration. Being a leader of a county assembly is a very, very significant assignment in this republic. Stephen Mwema, Vilingi wa Maũvoo, vaa Mũtongoi TV. Twambe kũkwama ku Ilovi o vanini na livoti ĩngĩ vaa ĩkũweta kana wĩw'ano wa kũthũkũma ĩmwe katĩ wa silikalĩ ya kaunti ya Ilovi na silikalĩ ya katĩ nĩũendee na ũkwata kana kũkwatwa mbau nĩ atongoi kĩvathũkany'o ma oyu mĩtũkĩ me ambunge asakũe na olote kuma kauntinĩ ya Ilovi. Atongoi aa matongoew'e nĩ mũyumbe wa Ruaraka, TJ Kajwang', nĩ kana maineena na andĩki ma maũvoo nĩmaweta mo ta me nthĩnĩ wa silikalĩ nthanthau kana broad based, na nĩmeũkwata mbau matambya onthe ala silikalĩ ĩkwosa kũĩkĩĩthya kana ũthũkũmi kauntinĩ ya Ilovi nĩwatwaiwa kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte. Atongoi aa nĩmatetea wĩw'ano ũũ maiweta kana ndũũvena silikalĩ ya kaunti ya Ilovi ũtonyi wa kũthũkũma yĩyũngamĩe. Na wandĩki witũ wa maũvoo Mwaka Mweũ na ĩlivoti. Ndongoi ithi kuma kauntinĩ ya Ilovi itongoew'e nĩ mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Ruaraka, TJ Kajwang', na seneta mwolote Mwandu Tabitha Mutinda nĩsyakathĩa matambya ala silikalĩ nene na ĩla ya kaunti Ilovi yosete akwĩkĩĩthya kana nĩmekĩa saii wĩw'ano wa kũthũkũma vamwe nthĩnĩ wa mĩvĩa kĩvathũkany'o, na vala maasya kana wĩw'ano ũũ nũũtetheesya maendeeo kũvikĩa ene nthĩ kauntinĩ ya Ilovi. The framework under which this cooperation is being conducted is already anchored under constitution. There is already a direct mandate, directive by the people of Kenya. The cities, Nairobi, Mombasa, Nakuru, Kisumu, you know that they demonstrate differences in terms of how they can, and it's a melting point. Everybody is here from all sides. So yes, there is the grant by which the county runs, but there must be a structural and operational support by the national government. So it has been thought through. If this works, we are going to support that it can be cascaded into cities, yeah, so that they become the engine of spurring development in our country. Effective governance of the capital city requires a structured cooperation between the two levels of government. Agreement gives effect to a statutory requirement that has existed for over a decade, which provides that the two levels of government shall enter into a structured framework for the performance of functions and delivery of services for the people of Nairobi City. Atongoi aa nĩmaweta kana kwĩanana na wĩw'ano ũũ, silikalĩ ya kaunti Ilovi noyo ĩkũendeea kwĩyĩũngamĩa nthĩnĩ wa ũthũkũmi wayo vate kũlikĩlĩĩlwa nĩ silikalĩ nene. The county government retains in full constitutional authority. This framework is anchored strictly into the intergovernmental cooperation under Article 189 and Section 6 of the Urban and Cities Act. Attempts to equate this lawful cooperation with past arrangements that involve transfer of functions are inaccurate and misleading. The focus is service delivery and not politics. The cooperation agreement targets critical areas that directly affect Nairobi people. The point we make today, somebody is out there confusing wananchi that it is transfer of function, that Sakaja has now just been rendered useless, he is supposed to go home, that it is a, they are bringing NMS in Nairobi. Far from the truth. This is a reinforced, robust, it is helping to create Nairobi in a space and Atongoi aa yĩngĩ nĩmendekethya kwĩthĩwe na maũalyũku ma katiba kĩeleelonĩ kya kũlikya kaunti Ilovi walany'onĩ kĩvathũkany'o na kaunti ingĩ maũndũnĩ ma ũũngamĩi wa ũthũkũmi. This is one of the issues which should go for referendum. Personally, I think that Nairobi is a sui generis kind of thing. It's on its own, must be considered on its own, and it cannot be considered as a county. Well, it could be regionally termed as a county, but its operational management must be something different from some of those counties which are in the rural space and so on. So yes, although you need a referendum for it, but my personal response is it must be a different organization as compared to the others. Livoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ ta wa mwaka mweũ. Twĩtiana yu na maũvoo asu kuma kauntinĩ Ilovi, tũthee ĩlembetanĩ ya Ũkamba na twĩthi kaunti namba 15. Mũnini wa County Commissioner wa Katũlanĩ kũya Kitui Rural kauntinĩ ya Kitui, Bidan Muchira, nĩwamenda makivũ na anini moo kĩsionĩ kĩu matambũe na kũandĩkĩthya ene nthĩ onthe aeni ala manookie kũtũa kĩsionĩ kya Kavisũnĩ. Muchira easya andũ aingĩ ma kũka nĩmethĩĩtwe mayĩĩma nguumo wa ũsĩ wa Tĩva, kĩndũ kĩla kĩlikĩtye ene nthĩ ma kĩsio kĩĩ via. DCC Muchira ĩngĩ nĩwenda maovisaa ma ũseseei kwĩthĩwa ngũnũ na kũthũkũma me mũamba na ene nthĩ nzikayonĩ sya kũtumany'a mũuo, vala namo ene nthĩ menda silikalĩ yongele asikalĩ kĩsesenĩ kya volisi kya Kavisũnĩ. Onesmus Kyalo nĩ livota witũ wa Kitui. Mũnini wa County Commissioner wa Katũlanĩ, Muchira, nĩwamaamũrisya makivũ vamwe na anini moo kuma kũya Kavisũnĩ Kitui Rural kũmanya ene nthĩ ala motwaĩĩsye nĩma nguumo wa ũsĩ wa Tĩva ũla ũkwa Kavisũnĩ Kitui Rural, vala waweta kana vena wasiwasi mwingĩ katĩ wa ene nthĩ kuhusu ene nthĩ asu na ala mateũmanyĩka umo woo. Wale watu wageni wamekuja hapa, wanalima kwa mto na hamuwajui. Mmesema crime imezidi kuongezeka. Chief inafaa ajue watu yake yote. Hata siafu ikipitia hapa usiku, chief anafaa ajue. Kwa hivyo, serikali iko na mpango ya nyumba 10, ambapo hata wageni, mtu asikue mwizi huko kwetu, alafu anakuja kujificha hapa Mto Tiva, anaanza kusema ni nyanya analima. Hapana. Mtu wa mgeni yoyote mwenye anakuja through nyumba 10, anakuja, wanamhoji, wanamuuliza, "Wewe bwana, umetoka wapi?" DCC nĩwathingĩla kana ũũngamĩi wa kĩsio kĩĩ nĩwaĩle kwĩthĩwa wĩ metho na kũkwatĩanĩa na ene nthĩ vamwe na makivũ na maovisaa ma ũseseei kũĩkĩĩthya kana nĩkwethĩwa na ũseseei wa kwĩana, vala waweta kana kũlea kũmanya ala molika isionĩ isu sya nguumo wa ũsĩ wa Tĩva na kũtwaĩĩsya nĩma kũu nĩ kũvingũa yanya ya ũvungũlu wa mũuo na kwĩkĩa mathayũ ma ene nthĩ mũisyonĩ mũnene. Wanaangalia kitambulisho yake, wanaipiga nini? Picha. Wanatutumia. Tunatumia ofisa wa vitambulisho ili huyo mtu anaangaliwa aonekane kama alikuwa. Hiyo kitambulisho tunatuma kwa DCIO, inaangaliwa kama huyo mtu alifanya makosa mahali pengine, amekuja kujificha hapa. Hatutaki kuweka wezi hapa na wauaji. Watu ambao mtu alikuwa mwizi wa ng'ombe, watu wakasema watamshika ama watamchoma, anakuja kujificha hapa kwa mto. Hiyo hatutakubali. Kwa ũvande wa ene nthĩ nĩmaumya wĩtano kĩsese kya volisi kya Kavisũnĩ kyongelwe maovisaa ma ũseseei katĩ wa ala atatũ methĩĩtwe mevo, vala maweta kana asu atatũ ti meanu, na kaingĩ nĩmeemetwe nĩ kũsesea kĩsio kya Kavisũ na mawĩthyũlũlũko mako, vala maweta kana ũvungũlu wa mũuo nĩwĩthĩĩtwe ũikathĩwa mũno isionĩ isu, na ũkethĩa vena ũnyivu wa maovisaa ma ũseseei. Ukiangalia Kavisuni village, tuko na kama soko kama hapa katikati, tuko na soko kama nne kubwa. Mavindini, Kilevi, Kitamaa, Kalala na Chambusia. Hizo area ziko na watu na wanafanya biashara. Na tukiwa na officers watatu kweli, ni jambo sio mzuri sana. Mambo na security ukiangalia ni iko chini, kwa maana sasa hakuna askari anaweza tembea peke yake akiwa na bunduki, si ni kweli? Si atanyang'anywa? Hairuhusiwi. Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya livoti yake Onesmus yĩtũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo o mũkuvĩ na ngũsyokethya na maũvoo mbeange. Ĩndĩ ndaendete, nenda kwamba kũũlilikany'a ĩkũlyo yitũ tũkũlĩtye, President William Ruto easya no nginya atongoi maumye maũtwi ma kũtwaa Kenya na mbee, o na kethĩwa maũtwi aa maikwendeka. We nũkũĩkĩĩa Ruto ta ũkumya maũtwi matonya kũalyũla nthĩ ya Kenya? President Ruto easya no nginya atongoi maumye maũtwi ma kũtwaa Kenya na mbee, o na kethĩwa maũtwi aa maikwendeka nĩ ene nthĩ. We nũkũĩkĩĩa Ruto ta ũkumya maũtwi matonya kũalyũla nthĩ ya Kenya? Ũtũmani nĩ kwa 23915, wambĩĩe na ndeto Mũtongoi TV, na o ĩngĩ nthĩnĩ wa mĩtandao yitũ ya mĩkũmũkanĩlye, Facebook na YouTube, na ndiũlikany'a kana vilingi wa maũvoo twambĩĩaa saa 1 wa wĩoo. Na nenda ũsoma ũtũmani ũmwe, na ndiũmanyĩthya kĩmanyĩthya kĩ vaa kya vata. Ve mũndũ ũkwasya kana nĩenda ũkũlya matetheesye Bwana Kalonzo na Wamalwa kũleana na mũvango wa Ruto, nũndũ mũndũ ena silia ĩte ĩseo, nũndũ ndinakũelewa oyasya ata. Mũndũ wĩ Paul Ndunda, lakini nũkũleana na kĩu kya president kya kũasya kana nũkũalyũla nthĩ ya Kenya. Na ĩndĩ ve ngewa twĩ tũnaũsomea ya Kalonzo Musyoka, aiweta kana ũnĩ nĩmeũsyokethya maovisinĩ ma mũnene wa volisi, IG Douglas Kanja, na ĩndĩ ndatĩka mbũthũ syavĩta, ngalĩko ya ũvinzani nĩyetha ĩyumya statement kwĩ andĩki ma maũvoo, na nĩmetha mayĩũngamya kĩu. Kwoou atongoi aa ma ũlei mekwĩthĩwa maithi maovisinĩ ma mũnene wa volisi Douglas Kanja kwĩ mũthenyanĩ wa ũnĩ. Nthĩnĩ wa statement ĩla yatũmĩwa isese sya maũvoo, nĩ kana measya mosa ĩtambya ĩsu ĩtina wa kũmanya kana ũkunĩkĩli nũvikie mũthya wa ala methĩwe maivithũkĩa Gachagua na athaithi angĩ kanisanĩ wa ACK Witima, Othaya, kauntinĩ ya Nyeri, matukũ 25 mwei wa mbee mwaka ũũ, na yu vai vata wa kũsyoka kw'o ĩngĩ. Kwĩanana na atongoi aa nĩ kana ũkunĩkĩli ũsu wĩonany'a maovisa 12 ala matũmĩaa Land Cruiser nĩmo methĩiwe maitwaĩĩsya ĩvithũkĩa ĩsu, na methĩĩtwe mai financed kana maũngamĩwe makanewa ilovia na kĩla kĩndũ kyonthe mendaa maũngamĩwe nĩ ayumbe elĩ. Ũmwe wa kuma Murang'a na ũngĩ wa kuma Nyeri, mainaweta masyĩtwa nĩmo aaũ. Na ĩndĩ kũu nĩ kana ũnĩ atongoi aa maikwĩthĩwa maithi kũu. Kũu nĩmenda volisi mekethĩwe ĩngĩ mailikĩĩla mbũmbano syoo sya kĩũteti. Vaa nĩmanenganĩte ũndũ makwĩthĩwa maitwaĩĩsya mbũmbano kĩvathũkany'o sya kĩũteti wa kyumwa methĩwa Ilovi, na ĩndĩ Monday kana wa kwambĩlĩlya, wa kelĩ na wa katatũ makethĩwa ngalĩko sya Kisii na Nyamira, na ĩndĩ Nakuru maketha kw'o wa katano vamwe na wa thanthatũ. Kũu menda volisi maikatete ũvalany'a mbũmbano syoo. Kwoou ethwa nĩweteelete atongoi asu mathi kwa Kanja ũnĩ mayũthi, na ĩndĩ statement ĩno kana press statement ĩno, valũa ũno watũmĩwa nyũmba sya maũvoo wĩkĩtwe saii nĩ mũtongoi wa Wiper Kalonzo Musyoka, mũtongoi wa DCP Rigathi Gachagua, wa DAP Kenya Eugene Wamalwa, na Doctor Fred Matiang'i wa, kana mũnini wa ndongoi ya kyama kya Jubilee. Kwa oyu, eka tũthi ũthyũmũonĩ, maũvoo mbeange nĩmokĩte. Kwa kweli, na nĩw'o, wendo no ta ũwau. Nĩvavikawa vandũ ũkethĩa no ta ũkwĩw'a mbevo, na no ta ũkwĩw'a muutĩa. Nĩvesaa kũsongwa ũkethĩa o na lĩu nũkũema. Ĩndĩ nĩwene vaa vesĩlaa methoi ma mũyo, aĩ novo vesaa kwĩsĩla ma woo. Mũnuka ũũ ũtamũkaa kana ndiũkwata too nũndũ waku. Ndiũsũanĩa aĩ now'o wĩsaa kwĩya mũndũ. Nũmbaisya too. Metho aa monaa mũndũ e mwaĩlu, nomo mesaa kũmantha mũndũ akaa mapunĩ. Ataalamu nĩmavĩtũkĩĩthisye no kĩlungunĩ kya kĩwĩoo kya mũtongoi, vala ũtonya ũkwata maũtao na kwolelelw'a kyeni ĩũlũ wa maũndũ makonetye wendo. Nĩ kĩla wa kwambĩlĩlya nginya wa katano, kwambĩĩa saa 3 sya wĩoo nginya saa 6 sya ũtukũ katĩ, vaa Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ketha nũthĩna ndũke, Nature Vital uitwe. Nature Vital Wellness Center. Nĩtwĩyũmbanĩtye kũkũetea ũiiti vau vakuvĩ naku. We mwĩkali wa Kĩtui, yu maka kalenda kaku. Wakatatũ wa matukũ 18, tũketha tũyĩĩtĩa Mwingĩ otelinĩ wa Jamli's, ũla wĩ vakuvĩ na kĩvetelo kya National Oil. Na ũnĩ wake Wakana wa matukũ 19, tũyĩamũka Kitui Town, vau Parkside Villa. Mwaka ũũ, vayĩ kwĩkala na kyalya. Yĩĩ nĩyo ĩvinda ya kwosa ũima waku wa mwĩĩ na ũito ũla waĩle kwa kũtũmĩa ũiiti ũte na chemicals kana side effects. Kwa movoo mbeange, tũkũnĩe simũ kwĩsĩla namba ii, 0722533833, kana 0757590590. Namba ii nĩ 0722533833 kana 0757590590. Nature Vital Wellness Center, your home of total wellness. Karibu Nature Friday, karibu Nature Sato, nũkũtetheka na witi mwaĩlu. Lakini mme wangu, asubuhi yote unaleta supermarket. Wewe unasema yote, yote gani? Si majani, tunakuja kununua majani leo kwa sababu gani? Chukue majani. Last week kuna majani ulitumia. Saa hii hata kichwa yangu inauma. Majani gani? Ulitumia gani? Unasema Helen? Unasema Helen? Mambo ya Helen yametoka wapi? Nafikiri wewe usiku huwanga unalala, kumbe unaingia kwa simu yangu. Hapana, mme wangu. Mi sisemi Helen, nasema Helen Tea. Kuja nikuonyeshe. Njoo basi mme wangu nikuonyeshe Helen. Njoo. Ni kubaya. Leo ningeshikwa. Ndio huyu Helen wako. Helen Tea. Majani chai halisi. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukali, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 9 mwei wa kelĩ twĩ Kibwezi kũthengeana na Tumaini Clinic kwa Chula sivitalĩ, o wa kwambĩlĩlya ũsu ĩngĩ matukũ 9 twĩ Kabati kwa Colonel Ndũũ kũthengeana na ATM ya Equity. Wa kelĩ matukũ 10 twĩ Tala kũthengeana na Flavors Restaurant katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Isma Supermarket. Wa katatũ matukũ 11 twĩ Matuu stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office kũthengeanĩa na Matumat Supermarket. Wa kana matukũ 2 twĩ Kitui, Redcam Mall ĩtina wa Intel Bookshop, nduka namba 28 kũthengeana na stage ya Probox ya Mbitinĩ. Wa katano matukũ 13 twĩ Masaku Complex Inn kũthengeanĩa na Automat Supermarket kũthengeanĩa na Cooperative Bank. Na wa thanthatũ matukũ 8 twĩ Mlolongo ĩtheo wa 3Ds Hotel kũng'ethanĩsya na Automat Supermarket kwa flyover ya Yellow. O ĩngĩ wa thanthatũ ũsu twĩ Mũtomo stage ya Mutha ĩtina wa Frajan Supermarket. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900, kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Kalivũ nĩendee na kũmanyĩthya kavindanĩ kaa isio mbingĩ ĩlembetanĩ ya Ũkamba siendee na kwĩkũmbĩlwa nĩ mwoo wa kĩw'ũ, na mũno kĩw'ũ kĩtheu kya kũtũmĩa mĩsyĩnĩ. Yu ene nthĩ ma kĩsio kya Masii kũya Mwala, kauntinĩ ya Masakũ, measya kĩlungu kĩasa kya mũnyao nĩkĩsangĩe vanene ũkosekanu wa kĩw'ũ, maiweta matambũkaa kĩlomita mbingĩ kũmantha kĩw'ũ. O na wĩ o vo, thĩna ũũ wĩoneka ta ũkwata ũsũngĩo ĩtina wa silikalĩ kwĩsĩla mũvĩa wa Tanathi kwambĩĩsya mũlati wa kĩw'ũ kĩsionĩ kĩu, na vala ene nthĩ makũlya mũlati ũsu ũkatĩĩwe nĩ kenda matetheke. Mwongela Dan na ĩlivoti. Samina Poros, ũla nĩ ovisaa mũnene wa Tanathi, elesye kana waki wa mũlati ũũ wa kĩw'ũ wa Mũthei ũvikĩte kĩlungu kya 98, na wamina ũthela, wĩtha nũtetheesya ene nthĩ na lita sya kĩw'ũ milioni 1.6, vala ene nthĩ mbee wa 100,000 ala methĩĩtwe mainyamaa meĩtha maitetheka. And this is a government project, a national government project, doing the bulk water. And mainly our focus is on the intake. We have a number of components, that is, we have the water intake, then we have a treatment plant, we have four major tanks, that includes Muthei, where we are now. We have Chelini, we have Zambani, and Chuluni. Those are the major tanks supplying to several towns. The towns that we intend to cover, we have Masii, Mwala, and then we have Oldonyo Sapok, and Mbiuni and Makutano. And we expect that the project will command about 6,600 meter cubic a day. That's about 6.6 million liters a day to supply to these specific towns. O na ũu wĩ o vo, ene nthĩ aingĩ ma Masii nĩmaendeea na ũkũlya silikalĩ ĩkalatange kũmina mũlati ũsu, meweta kana kwa oyu nĩmaendeea na ũnyamaa kwa kĩlungu kĩnene, na ethĩwa silikalĩ nĩkũmina mĩlati ĩsu na mĩtũkĩ ĩla ĩtonyekana, nĩvatonyeka ũkethĩwa wĩ ũunĩko mũnene kwa isio ila syĩthyũlũlũkĩte mũlati ũũ wa Mũthei. Tulikuwa tunaomba serikali kwa hii mradi ya maji, ilituambia iko pale inakuja kutoka kule kwa milima. At least wafanye haraka kiasi juu watu wanateseka sana, wanaendea maji mbali. Mradi iharakishe kwa sababu hapa kuna shida. Watu wanaenda kuchota maji mahali kilomita kama 10. Alafu hiyo ikikaribia, itatusaidia sisi. Ĩĩ nĩ ĩmwe ya mĩradi ĩla ĩendee na ũtwaĩĩw'a nĩ Tanathi, ungu wa walani wa Kenya Town Sustainable Water Supply, ila siendee na ũtwaĩĩw'a kũndũ kĩvathũkany'o kauntinĩ sya Ũkamba, na mũno kũla kwĩthĩĩtwe na thĩna wa kĩw'ũ. Mradi ambayo tunaita wa Kenya Towns Sustainable Water Supply and Sanitation. Na mradi huu inakisia kufikia wananchi zaidi ya 100,000 katika eneo hili. Tuko na component nne, tuko na water intake ambaye iko katika mto wa Ndarugu, tuko na water treatment plant ambaye inaweza sambaza mita cubic ya maji ambaye ni milioni 6.6 kwa siku moja. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma Masii Mwala, kauntinĩ ya Masakũ. Asyai nĩmathuthw'a kwĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kũsũvĩa syana syoo na kũisũvĩana na kũnyamaaw'a kĩ-mwĩĩ, na mũno syana ila isomaa masukulunĩ ma kũsoma na kwĩnũka. Ũkũlyo ũũ waumwa nĩ Martin Gikara, ũla nĩ ovisaa wa syana sub-kauntinĩ ya Mwingĩ ya Katĩ, vala waweta kana mwaka mũvĩtu makoani ma syana kũnyamaaw'a nĩ syana sya ũkũũ mũnini nĩmanekathĩĩte mũno, aikũlya asyai kũkwatana na mũvea wa ũsesei na maovisi ma syana kũkitana na syĩko ii. Hosea Kĩmanzi na ĩlivoti. Aineena na vilingi wa maũvoo maovisinĩ ma syana sub-kauntinĩ ya Mwingĩ ya Katĩ, Martin Gikara eweta kana mwakanĩ mũthelu kũnaĩ na makoani maingĩ ma syana sya ũkũũ mũnini kũnyamaaw'a kĩ-mwĩĩ, na yu ve na vata wa asyai kũsũvĩana syana syoo na syĩko ii, na mũno ila isomaa masukulunĩ ma kũsoma na kwĩnũka. Tumekuwa na visa vingi sana vya dhuluma dhidi ya watoto, hasa kwa huu msimu wenye shida za njaa na kiangazi. Tumepata kwamba watoto wengi wamekuwa wakidhulumiwa, na hii inatokana na kutojali dhidi ya watoto na pia kuwa na ile kitu tunaita kutojua ama ignorance hapa kwetu. Watoto wamekuwa na shida mingi kama vile kutelekezwa, pia wamekuwa wakidhulumiwa dhidi ya kijinsia na pia kudhulumiwa kingono. Na pia tumepata kuwa tumepata majanga ya watoto wakati wako shuleni ama wakati walikuwa kwa likizo refu, na hii yote sisi kama wenye tunapigana dhidi ya dhuluma za watoto, tungehimiza tuwe mstari wa mbele kuhakikisha kwamba watoto hawataendelea kupata dhuluma hapa kwetu Mwingi. O wĩ o vo, aikũlya asyai kũkũna livoti kavindanĩ kala syĩko sya kũnyamawa kwa syana syakĩtĩka na kwĩvetangana na kũvithĩlĩĩla syĩko ii. Wazazi na na jamii wakati mwingine wanashirikiana kuficha hii mambo na pia kufanya hizo mikutano nyumbani ambazo zinaendelea kudhulumu watoto, sababu wakati mtoto anadhulumiwa, haki yake lazima kukuwe na ile haki yake. Lakini wakati mzazi anashirikiana na mwingine, ama pia anashirikiana na vitengo vingine kushikilia kwamba haki za mtoto zikandamizwe, tunaona kwamba mtoto anaendelea kuumia. Tungehimiza watu kwamba wakati mtoto anapata dhuluma, ni vizuri kuripoti katika police station ama katika kitengo cha watoto kilicho karibu na yeye. Kavindanĩ kau, aithingĩlĩĩla kana mũvĩa wa ũseseei wĩ mwamba na maovisa ma syana nĩmeyovete kavyũ kũlĩ kũkitana na syĩko ii sya kũnyamaw'a kwa syana. Na pia kwa ushirikiano wa shirika za watoto na pia jamii na pia serikali na vitengo zote za serikali, tuhakikishe kwamba watoto wetu Mwingi hawatakuwa wanadhulumiwa, na pia tutawakinga kwa yale majanga yote wanayopata katika jamii. Ngĩrivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma mũsyĩnĩ wa Mwingi, kĩlio mbungenĩ kya Mwingi ya Katĩ, kaũndĩnĩ ya Kitui, Hosea Kĩmanzi. Tũthi kĩsoanĩ, mũvĩa wa maũndũ ma kĩw'ũnĩ kana Kenya Maritime Authority, KMA, nĩ ũendee na kũĩkĩĩthya kana athũkũmi nĩmakwata mavalũa kana kadi syĩ mwanya na ila inenganawa nĩ mũvĩa wa ũthũkũmi wa nthĩ syonthe kũmanenga mwanya athũkũmi ma melinĩ kũthũkũma nthĩ kĩvathũkany'o sya nza. Mũũngamĩi mũnene wa KMA, Justus Omae Nyarandi, nũkũweta kana kadi ii syĩ nthĩnĩ wa ĩseso ya mũthya na nĩ kana ivikĩĩe kumw'a na kũnenganwe kwĩ athũkũmi ma melinĩ ĩvuso yĩla ĩkũvikĩĩa kũmanenga mwanya wa kũkwata mawĩa nza wa Kenya. Angelina Mose nũkũlivoti. Director mũnene wa Kenya Maritime Authority, Justus Omae Nyarandi, nũkũweta kana yu ĩseso ya kumya kadi ii kwĩ athũkũmi ma melinĩ nĩyendee na kũminũkĩlĩĩlw'a, vala makili ma ene nthĩ yu makwĩthĩwa maikwata mawĩa melinĩ kĩvathũkany'o sya nthĩ sya nza. We have gone to tender on the same. The bid closed last week, 10th. We are hoping to finish the evaluation process and have them being issued from the start of April. We've had a small setback. A bid has taken us to the appeals board, but we hope that we can be able to finish this in the next 2, 3 weeks so that we are allowed to continue, so that this vital document for our seafarers is issued as scheduled from April this year. Nũkũweta kana walany'o ũũ ũvanĩĩte kũkitana na mathĩna ma mawĩa vala yu mwainĩ wa kana mwaka ũũ makwĩthĩwa mainengane mavalũa aa. The reason why this is important, it opens an avenue for our seafarers to get employment. We have called these recruitment and placement services agencies today to have deliberations on how we can increase this market job opportunities for our seafarers. Ĩngĩ nĩwaweta kana nĩmekĩĩte saii sya wĩw'ano na mavĩa kĩvathũkany'o ya ũthũkũmi wa melinĩ kuma nthĩ mũonza, mũvango ũla ũkũweta kana nũvikĩe kumya myanya ya mawĩa vakuvĩ 1,400 kwĩ Akenya. Kenya Maritime Authority, or Kenya, has signed several recognition agreements. In the last few months, we have signed recognition agreement with the Kingdom of Saudi Arabia. We have also signed in the last weeks recognition agreement with Singapore. This is a major milestone. This is in addition with what we already have. We have the Kingdom of Panama, we have Liberia, we have Dominica. So far we have seven recognition agreements. Ngilivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Mambĩlĩlasya nesa ĩndĩ maminaa naĩ ta ĩng'oi. Mateaa na makakwatya ĩndĩ malekasya mũthenya keteme. Mekalĩla mesa ya ũtongoi meyĩtaa nzou, ĩndĩ matw'a ũvalũka mavalũkaa vakesola kamũndũ mũthanganĩ Mo nomo, mo naaũ? Nĩna wĩkwatyo kana mwĩthukĩĩsya mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV kana watinda nesa, nĩnaũkethya na naũthokya nthĩnĩ wa Mũtongoi Mathaũnĩ. Nyie nĩtawa Rockefeller Mutua, wendeew'a mbĩte Kuzu. Nĩnaũkethya tũtambany'e ĩmwe nthĩnĩ wa mesa itũ ya mathaũ, ngũtavye kĩla tũkũmbanĩsye. Twambĩlĩlye na maũvoo ma kyeva, vala kwa oyuyu kyathĩ kya kũlilikana thayũ wa defender wa timu ya Kakamega Homeboyz Silas Abugana kĩtwaĩwe nthĩnĩ wa kĩwanza kya mathaũ kya Bukungu. Ĩ livoti nĩngũmbanĩsye yo kwa ũliku. Kyathĩ kya kũlilikana thayũ wa defender wa timu ya Kakamega Homeboyz Silas Abugana kĩkwatiwa kũtwaĩwa ũmũnthĩ kwambĩlĩlya saa 1 wa wĩoo nthĩnĩ wa kĩwanza kya mathaũ kya Bukungu Stadium. Silas Abugana atiwe nĩ thayũ wa katatũ wa matukũ 4 mweinĩ ũũ ĩtina wake kũkwata maũmĩsye mũtwenĩ wake ĩtina wa mbũlĩli kũmũvamĩa. Ngũmbaũ ĩĩ yasiwe mwakanĩ wa 2001, vala ũtiwe nĩ thayũ wake ena ũkũũ wa myaka 25. Kũvikĩa kĩkw'ũ kyake, Silas anakinya imwana sya Kakamega Homeboyz. Nthĩnĩ wa kyathĩ kĩu kya kũlilikana thayũ wa Silas Abugana, kĩndũ ĩmwe ĩkwatiwa kũthoowa kwa silingi 100, na vala mbesa isu syĩkwatiwa kũtetheesya mũka wake Melvin na mwana woo. Kuma vaa mesanĩ ya mathaũ, twĩasya Silas koma nesa.